Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbo taram nokjari ngasisu mahausangom Mangao Thibi kontra homdoi suwa tangkak amo buduna lakjari mayam punna taminarasi sumangda leptuna anido wari sanaba haurei jingleina che kai warino jingsanga jinglenga loina masi Helena na asuki matik pamlamdi maramdi jingnenga laisi henbiga dunya tamba manaba na jingsangna nupi macha sibu nungsiki tra haina pakhatbani aduna sima haibada lemba wani lemdaba wani thida man haining lebado adum hairaklami jena wafam sa hairena nang jewde lana khanganu ko hekta haibiyo je nanga jingsangan baga loina base loina gan tasengna hairabada nakhoi ani se kauna ngangna badi layadana thangna ba phawba thangna haningde angang maksanatri Helena si adubu mana ngasi hairakliba wasidi angang macha yamna taman basida jingleidu ingangakli manadi Helena bu wakhal mapung pharabi ama oina oribani aduga wakhal du deso khalakli wafam se kari maramgi hairakliba no haina tapna wahang sa tawrakli kaigino che jingsangi damak yamna khanbibaga saradana khumnakli Helena do ngan bana yamna nungsijabi nupi do lekhidri madugi nupi duga nangase saktiman hade adubu dunya daba saban seri yamna mane aduna ngan bana sunangbu nungsiragadra haina khanbagini Helena na hairakli bo wafam se tambada jingleidi harau bana buloikri nokmi ga tawrakli mai thongda Helena sawado makha tarakli nangde ngang samna oiri aduna ngan baga janaba khajikwale maram sena ngan bana naksina na bohonera aso nangna lafto maramdi maga nakna bana nangi kanaba kari supuro oi nangi mangjabada oini nokmi tawrambaga sat hanjen ki jingleso karino masigi nupisina mari makong gyan menta daba wari pangsana sara isibo haina wakhalduda khalakli Helena se ikai ikiga khangkhidri mana nupa sebo nungsiri baduso khanghalakli aduga ina ngan boso yamna nungsi hojikti laisi henbi so leitrabani na mahakse aigoi badi soitrabani ngasaidagi Helena na koithok koishin tawduna ngangbo wa mayam sigi maroi ba maramdo jinglei khangli nongning lai asuk ahal oiragi mahakna makhage ngangda nupa amangidamag asuk lemjadaba mataw ulakba sidadi mabugda sa khalakli leisabi na lida lisila ade ikai ki khangde berayam na kai haido jumjani ko nati kai no man haikri mayam daba tabiya ba amte hawde mi Helena sumakha directly adana jingle sana nangan baga naksina gano Nupasi ka naksina gano hairak pasidani jinglay na sauning nisi. Maramdi jingsangi maroi ba waridi Anjali amadi yajit na tambadagi karamakay di kang labani. Nupasi ki tamoy jit pamatawda manaso nupasi bo nungsibahen bani. Tawaso sambidi Helena na hairak liba wa mayamdo. Maso machin na thok na jena hairibasi ayaning di hain haidrabaso matawdo na di ulam gi khalakli. Aduna Helena na hairiba wa mayam sige maramda kariso haida wado samtalakli. Jena haining wado hairabani na ay sumjang lagi. Asi hairam laga Helena na kari hairakpa amuk ngaida brap magi kantam na lakli. Jatna machinda murum susolakli. Nang nagsina gano hairaanga ay nagsina roy he. Nawasalaw debiyama. Napado na sane kasi nang munong sibidaw layjay. Nungsige lahat na nungsiyari na. Noy ni tinaraiba, loynaraiba se, kasi ngarang tanatiba. Napimadya sina, manangang liwawado, kariso tausada bagi, mataw ulamba doda, Helena na sounding lagli. Mamit karap, napimadya sina, jatkriba doda, yeng doon lepli. Mabugda susolagli. Ngarangi nga kanang na, ay nangang bawada, tausada ba na taw ko ulamba. Yeng kibatari ay sok. Nangi maongsi. Sumhanjalak labadi, nangi fabo oiro hemase kanghan matamani. Somda jingsang so mayum yung radona, garido, garas na tawjilam langa.
Jinglei sanana pirakpa sandwich tu pairadona imungda changlakli. Machagi kari makhol taambada yumyai kana phamdana leiribi Hemabatina mapuroimbada onsinduna hairakli. Moi baba, najanaba luhongbagi wafamdo haudohorasiko. Kanan Kumarso binona laklambagi maram pumbado magi loinambina tambadagi khanglabani tapna hairakli. Kona tapna haudoklasu yabadoda mama nang sida onthokna taha kreda. Kon bayadrabani moiba aidi yamna thunane imong pamlabani. Hoisi tanjadoda jingsang sanok minokni ba maithonga loinana changlakli. Machagi mangal naiba maithongda ubada mama mapa oiba anidaso haraujai nungaijai. Hemabatina harau machabu kaurakli. Thaiba icha halakledana. Hoima Kanan Kumarna amo Nafi honglaga kumtharo ipaga wari khara sasi thoiba. Hoi baba Mama da bang onsilanga mana pairakliba khawdo biduna hairakli. Ima se sandwich ni. Hemabati sok majana pirakliba du loksilanga. Hoi ima ja hiramnagi. Sandwich to tiffin da hablakpada uraduna hairakli Hemabati do. Thaiba kadhaidagi leiriba sandwich no sina. Jingsang sawando lotte asengbada dum khamlakli. Lerukpanati angang na pirakpani. Itom changano ima babaga siyawda puna thawminauna hairakpani. Wahai du khak hairamlaga nokmi mathakta kakhatkre machanupado. Machanupagi ngasigi maongsi ubada mama mapa anido ingangngai. Kanan Kumarna konay angang dune. Aisu khangdeda moiba. Angang duna sandwich pirakpagiro. Ichasina sigam haraurisiba. Angang do napigoira jalame. Akoina haidoriba wasiga nachanupagi maongsida gyanbu mamleda. Hemabatina gyanga khit mambirakino. Hauji phawa masana khangna maupusilaktrabanina mama mapa oiriba akoina pamathi batabani. Ibe mahalena so aphabi nupini. Yimsigi mau oibada karisu akaiba leitena khali. Adusu chumliba. Aduda nachanupana pamjaba khoidajaba ka leiramati sini. Leiramoi. Madi ichale sihenbitutane leiningoiduna leiribani. Asi haina phamlamadagi haugalakli wasu makha tarakli. Moiba phambiramko ai cha lauthokloki. Hoi. Nakan amarom daso binona majanupi Helena da Hemabati amadi mahagna sanarakpa wari pumadu tamli. Luhongbagi matangsi Hemabati na so yaningbagi wanganganglakpana Helena do haraumuna loikri nukmi hairakli. Ima kharathuna luhongbasi sinabatawiyo ko. Hoi nang babaga so kupna wari sanarabani. Ahal masen su yanarabanina moinu paramdagi aphabana me thabal me yengnaga mangol karakna ba haikhragen tawbani. Somda su chingsang do mama mapaga punna cha thakli. Chanu thakna Kanan Kumarna hairakli. Sandwich onthokna so hawkhrene he. Jingsang so mapagi wa do tabada nokfet tawje. Hemabatina amo kanana pirakpano siba. Angang amana pirakpani ba. Kanagi angang no ne. Kaishuna tabaduda jingsang so asengbado haiba hek ikairami aduna wari du thaidorakli. Babana aiga sana saiba wari do bo kaigino. Sora sangba mohondoklaga hairakli Kanan Kumarna. Nang gilongbagi wafam ni Ningthouja ba. Adogidi nachada matam khara pibiyo haida hana sa haijakrabadone. Handakti Hemabatina sat oktuna hairakli. Thoiba imaga babaga na ijada matam piba yaba piduna lagli. Sida nangna hanagi matawgom sum leirabanina hawjikti namana pawiriba aikoina oina apambay mawda hainaba chalani. Ima nachada matam khajik khakka pibiyo. Machana hariba wadu tadana makhadum tarakli mamadona. Helena na nangbu pamjay nungsijay haina satai. Aduna imung aningi mariso hena chasananaba Helena bo ichagidamang hainaba chatladawni. Hairakani thajarudaba wafam ama hairakpaduda jingsang su ingangakna mama ding nagli. Tintharuwa tawdana asawba maso masada loinarakli. Asawbada wana patharaga mong hada tapnamok su hairakli. Miyamangda chopai kaiba nang mapamlangadi ima babana
Helena bu yumsigi mau oinaba hainarubada karisu kaiba leite. Adobo macha moida imam babana miyamangda ikai firop nangbadi nachana pamjade. Aduna Helena bu yumsigi mau oina hainabado chatpigano. MMW so ngasidi khonjal khara kan hairaklami. Ngasi phawba nangna haibada yaduna talakriba natro. Adobo handaki matang simadi namana pai khoigi mayokda leigena khalakado. Binona laktuna nakhoi ani luhongna bagi wafam hairabada imaina sayaba pikhrabani ko. Kanan Kumar sho mong handana. Namani na hongdorakliba wafam se napa khoi guso apambani. Adoga thoiba nangasum na sum leiba yaba natedo. Namana pawi ba ikhoina pamli banangi luhongba se. Masida nang naso macha moini yafam thoi. Hemabati so tap tharakladuna. Ichana wa macha khangdana leiba matause. Ima yingba ngamtene hei. Ichagi punsina nungaina leinabagidamaktani luhongna basim saraklibasi. Helena do yamna phaba nupi machani. Basi imana haindrabaso piklingaidagi loinaraklaba nangnaso henna khangnamgani. Nanggidamak mana kayang wajay nangba kayam nungsijay haibaso nasana khangnamgani do. Aduga yengo imaga nangaso yana kribaduni. Karigumba athuba matamda nangi thamoina khoidaba kanagumima thengnarabadi phai. Karigumba thengnadrabadi imane khojjabi imau mathini haidana. Maduda nang nasana so ayaba pikribaduni ne thoiba. Ima asokuina Helena ga aingaluina rakbasida aina Helena bu janabu marup amoina yengba miting sinataba atopa ahenba miting ni yengba laikhidri. Wakhalsina ahenba khankibas leite. Ponsi chupagi oina so ainga Helena ga gimbarakta marup amoima gi mari nataba atopa mari imta so semgaloi. Hai imagi thoiba Helena ga nanga nangnarakpa chanarapa marup oibaduna sone. Imana Helena bo ima oiba pamli base. Nangi pam-pamda nangi awanungai gi wari pumba Helena na khanglibani. Haujig nangna kaina maicha khangduna leiribasisu mahang namunna khanglibaduni. Ichagi dama khwaidagi matik jabi nupise Helena na oigani khalladuna imana ne luhongbase pamlabani. Masida nangna yadabasu yaroi. Mapai bungo kanan Kumarna amok sa haireklami. Ipagi thoiba handagi matang semadi nang pami pamde hairan. Ngasi phangba ichagi apambada taholakpani. Adubu handagi matang semadi namana pai khoina pamliba nangil hongba sida kahenganu kahen masu yaro. Mama mapani na hairekliba wafam singsi chingsang mana tamada awamba piba haibado oiri. Karigumba wahai ama phangba ngangningdaba matangda yori. Adubu karigumba kharandi haidaba yadabani ngangdaba yadabani khalakli. Haujig magi thamoina kanabu nungsidi kanabu pamli haibagi maramda mama mapa seda wahai amata so haigi khandri. Isam samdatlanga Helena ga luhongba sungam loi haibado khangalakli. Handaki matang sida mama mapa gyaningba apamagi mayokda laiba machado nachabu tahan ga khanbigano. Wahai khara sikhak hairaba matung phamlambadagi puk haugaltona sahum jawna mathakta karakli. Mama mapagi pakhomga ngairamdaba makai. Magi matongduda mama mapana penjadraduna khonjan khara haurab laurakliba wahai khara dusu taramlami. Hey, nangi namkan mamachato handakti tawbu yaro hairibasini ko. Mamana hariba wahai singdo lumna lausilu driching sangso. Kanan Kumar so magi loina bibu phatharakli. Yari to mama. Anganga manauranu. Hemabati so sauningna mapuroi bado ino ansilakli. Kaino mabu pikliba angang machara. Pharasu phatrasu wakal mapung pharba afabata karino khantaba ngamlabani. Aduga kaigino mana luhongbagi matang sida asuk yamna thawa sadri basiba. Nachanupana Helena bu marup amagumna khanbadagi hena topa ahenba wakal khanba ngamla haribaduni mama. Madu chaknaba yaba wafam nate ni moiba. Bakhoi ani sakhang mai khangnadaba sunati. Amana mabu kanano haina munna khangnaraba ngaktani. Hui hongdong phawba leiminarabadi nuksinarakpani ni moiba. Nangna jaga Helena gadi hui hongdong makti natedana. Ho natabadudani aina haijariba se moiba. Makhoi ani
sungya yanadaba yeknabi dinatedana. Maruk oina nakna luna loinaribani. Masidagi luhonglaba matung matay manaw oina nungsichana na laiminarakpadodi karisu aruba mo oiroidana. Aduna luhongbase hongdaba yadabani. Mama, nang nahari sila chumdi haibadi nati. Adobo nachanupasigi magunso nang namuna khanglibadodi. Mapa mama oiba ani sina machasibo yamna nungsijabani. Makoygi thawaidagidi machana henna lumna lawbani. Masi makoy khaki wasu natti. Malim taibangsida leiriba thawai panba sa uchektagi hauraga miyoiba phawbana makoy machabu asuki matik nungsijabani. Nungsiraba machagi damakni hairabadi makoyna tawba ngamloidaba karisu leite. Masagi thawai phawba kathokpa ngamnaribani. Machana leikidrabi leisihenbibu ningsinglaga wana lenba punsi marensi mapa mama oinba anisina yengba ngamjadabani. Machasigi khanbada wabasu yamna wajarabani mama mapa oiriba anido. Mabongni nungsirakli mama oibisi milu pirang ihongna hairakli. Moy baba, aisu mamani. Anam kanba ichagi magon chap chana khangi. Luhongbase ichana pamde haibasu khangi. Adubu mana pamde haiduda kayam kuina sumna leiba yadawrige. Ekhoina selingbase ichagi awambasi khara toirabasu kokpa ngamgadra hainanine. Ainasu thanjagi. Helena naigi jabu honghanba ngamgani haibase. Maduna luhongbase ichana yandrabasu upaya manatraga amadawduna namdana hongdaba yadabani. Kanan Kumar subabtai magiloina bisina machagidamak phanaba selibani haiba. Helena na machana pasibo nungsijay haiba khanglabanina mapa mo oina mahagsu machana awama yaudaba nungaiba khakta oiba anawba punsigi leimai ama hangbadu pamnakli. Sorasangba mo hondokladuna hairaklami. Ha. Nachana pado tabna tabda tawdana themlasi mama. Ekhoina selimbase magin mangnabadi natitana. Phana kuina batapta masando ising ayingbana tingduna waraba wakaldo ingthahalaba matong chingsangdo barumdagi thorakli. Helena ga maga luhongbagi wari hogdorakpasida masado sawwasu yamna sauninglabani. Mama mapadadi kahena sauningba pendaba nungaidaba tawramde. Maramdi mahagnaso munna khangi. Magi mama mapana machaoiba magidama kayam wajay haibado. Magidamakta yaipagani hairabadi mama mapana luhongbase pamlibani haibasu ma khangdi. Hiramsida mana khwainagi sauninglibasina Helena ne. Mana duk phajana marup oina adamak loina si hairamlaba phawba Helena na thoksadraduna makhoigi ahal tharakduna luhongbagi wafamga hongdoraklabasidadi mayamna sauningli. Helena bo unaduna wari loisinaragi khalakli. Somning singloranga sauning bahanjalakli. Adudagi sauningliba wakaldo jarangnaribado kharado oirambaso ingthanaba haiduna churut ama thakli. Phamungda leiriba magi phone so paikhatuna janglaida call tawsilanga balcony dumda thorakli. Ring ngahak chatbaga pairaklami. Hello. Taying na nungsiba khonjaldo tabada sauninglamba pumbaga soimangkhri nupase. Masa masa matomta insiluba tawda mamonokduna hairaklami. Sanisto yam hawi sana. Asengbay ra? Asengbay. Aina na tom jaga no hairaga jabra. Jadi imaga babaga akoy punajay. Mangao Thibi dumaso nokmi karan ngang bahaurakli. Acha haiba inba anganga jawani na side. Napi machando ge wadada napadu nokladuna. Sana nangsibo kay nomi. Ay kadorge. Aybo nokhan mangami. Aybo kari nokningba phagi ga tawkhraga haise. Napi machado na hairibasiga dana kay napado nokmi lomtharaba khonjal duna hairaklami. Nang nabung angadi tabasi yamna nungaida. Khonjal si yamna nungsi. Aybo haraw halaga halaga hairu hanuba. Phagi tawrakli napado so. Sibaga yadriko sana. Karino mang khangning singlaktuna khangai hairakli nabi machado. Kinom haige.
Hairo. Jenglei na hange tawribasi atay natte Helena na ngasay mangon hairakliba nganglakkiba wafam mayamdoni. Adobo mong haiba talaklami wakhalduda sakhalakli. Kaisu nataba tatlaw mawasigidamaw pawko tamtam haunandida. Aina ngamni kay masige khumuthok bisiga panarage. Mana hindi hanjila angana aino paido sida hektaidok paidoni. Kaino mahainga tawramnaga damin laikiba duda jingsang hairakli. Kaino haige haibado haido dana sana. Kasunati hairage. Kaige. Matang chaje hayang matang madam charakanda oina hairage. Jingsang so haida wayaroi haina daksalode. Adobo asumnadi hairakli. Matang madam yam khangbini ko. Adumaiga haijilakanu ko. Ngayak phone wari sanaraba matong thamnari. Phone hek thammaga jingsang so majinda tapna solaklami. Wakhalsena nang bunong si hairabaso thamoy senadi nang bunong si hairi sana. Adobo hojik mag nafamda nong si haibadi matang matam chandri. Thamoy sena nang bukhalak pamikopta wakhalsena abi mapuning sanglay. Aigi wakal thamoy anina yanaduna sana nang buda lining oiraklaba mikoptuda aigi nungsiba pongba nafamda sinagi. Somda jenglei so mapokningda tumin soli. Aina mabu nungsijay khanjay haibase khangnaba igit irang phanadi pirabani se. Mai maongda so mana aibu khajik khak oirabaso nungsibi pati malise. Haidi songnang hai nungsibi daba mandeba. Masigi hanubase nupayam thokmandeda. Nungsidok hairakpa yarabaseda somata manghalayimi. Natraga maga nungsinarambi nupido hauzasu kaudrizala. Nungsina kainaragabu kamainabu kaungamdainada. Ningsa sarasangwa mohandoklaga machinna tapna salaklami. Hainaba layidunida. Ngaiba kalaga bas phangena. Aisu ngaibada kalalor khoi hanaba phangnaba. Mathangi numitto jingsang magi yengsingadauba tawgadaba mathawsingdo loisillamlaga. Khara nganna hotel dagi thoraktuna Helena gi hanlum tan na laklami